Kardom Karbi Anglong, pini kangnek hani mate talk show abangke la last December alam ke aphuthak si nanglitum aphan nangpaklang pon ikpo. Lasi video pangchengche aphrang nanglitum aphan isi kachiningri ke lapu henlo je, video jongsi lang mesen pulotangte please channel abangke subscribe ik vek tu lapente video lang mesen pulotangte like pi ik tu lapente nangli jirpo jirpi atum aphan share ik vek tu. To, tangte video abang le pangcheng pon thu ik rong na. Hello, Buklui, nalo do ke? Dak ne hem vang tha ho. Nang pen lam chethan nang dopik lang ko. Alam me dolo tiko, vang le vang he jo, ne hor ta nam olo, biar ta yo bong kep lo. Nang ko-an ma kechoji ok ta dopik lo. Vang sarong ta, nang pale sarong ho, nang hong ding lo neke. Kopi alam lo mati ko, Rokrak nang he, nephan nang hang pasik re titi he, ne ne girlfriend pen chingki dode del pu nang si ne ma. Bah, ko Buklui, nang nang girlfriend chelong-et he ko, me tu si chelong lok lo mati ko nang ke. Nephan te inut bang nang ripi tha ko Buklui ho, non non ke ne ta girlfriend nang ri tik anlo la iri chekroi chom podam rapet titi he. Alun ta do mati ko, itum banghini chom chom puson ja he ko. Ai ko Rokrak nang jok luri nu ko, la ne girlfriend chelong lok ke lake chethan lo lo ti to muso ethang lo. Arnisi he ko la last December arni he. Kangthilangso keji ta amulo. Bah, ko Buklui, nang thu ke thek thupik he ko monit te. Nephan nang maplok thudet ko nang ke. Ne nangphan ini le nang kehang li mati ko Buklui, la last December along kopine eson bak tomo ijir bak doji mene si ne nangphan nang kehang ko, ingnek lo mene pu. Nang hang pai pilo ko Buklui nangphan. To, angton pen la nangchethan lamo, la Kangthilangso along kedun amo he ko to, la nang girlfriend kelong amo he ko nangthan lamo nephan ta. Okay, Rokrak, to arju tha ante. Alam abang laso lo tiko Rokrak ho, arloso abang la Kangthilangso along he ko, kangsam botol pupi ko abangke, iskade pak ve ilok si nangji jui mati ko. Amat ke ne mek bon lok mane ke aphi aphi dun kri lo ko. Ho, padu ke, aphi aphi dun kri pai pilo ko. Chu arju dun mat ko, a number long lok lo ko anke neke. Amatsi jo padat chingki longre lo tiko Rokrak, alam abang lapu henlo. Bah, ko Buklui, nang abangsi love guru cheman thu rong lo ko, nang nephan nang paplop det lo ko. Ei ko, chenam ta chenam, ajirpi inut bak dui mati ko, nephan ta nang pachingki ta ko ho, non along ke ne ta girlfriend nang-ri tik anlo ho. Hey bro, don't worry, lahai bidi ke ne along ke ik masin elo, ar-e ta chiphuvuk, arvi ta chiphuvuk, iphi ta chiphuvuk, aphrang ta chiphuvuk lo, nang ko-an ma nang ne along ke dopik lo. O ko Buklui, jirpo pulote nang ason nangji, ko nang ason nangji, nang thu ke chingki mepik ko Buklui, chingki mepik an. Sita ko de Buklui, arloso abang hedi abang lok op op ra iklik nai, lapente ajon thibong bong ra dinglep nai, lapente achu ta thibong bong ra dinglep nai. Chinilo bo. Lason arloso he ko Buklui, nang jongsi nang pachingki thek pulote neke laso arloso aphan to ke ne pran ta chipidet ta dordelo ko Buklui ne thu ke. Ai ko Rokrak, matha jan matha ri no tiko ho ne ho Buklui, love guru thi the tik thu ke ne along thu ke arloso ke lang kili ateng li dun lo, nang matha jan matha ri no. Thank you ko Buklui, thank you. Nang thu ke love guru ke love guru chadilo ko, thank you ko Buklui de, thank you ho. Dah ko Rokrak ante ne along dun tha ho ha, Diphu main market along an ne ne girlfriend aphan chetong dam nang lang, dah ko paderang ne lo ho. Thalang ko Buklui ho, ne lapu rat atum aphan ison son kethan nangji alam dolang ho, malomso de ho, 1 minute. Kosonlo Karbi Anglong arat atum, pini a-video abangke lang mesen ma. Jongsi video lang mesen pulotangte video like pi ik tha, lapente neli channel subscribe ik vek tha, lapente nangli jirpo jirpi atum aphan video abang share ik vek tha. Ahok lo Karbi Anglong arat atum, la neli jirpo Rokrak Timung a-video jongsi lang mesen pulotangte nanglitum Rokrak Timung a-channel subscribe ik vek nangpo lapente video ta like pi vek nangpo. To, tangte dotha Karbi Anglong arat atum, dome thakme.